Slagao nikad nisam. Nikad. Gospodine, oprostite, niste platili kartu. Od danas moj unuk i ja to više ne plaćamo. Uradit ćemo to. Obezbijedit ćemo potpuno besplatan gradski prevoz za sve penzionere i sve naše osnovce. Sa penzijom do 250 maraka. Za sve porodice sa 4 i više djece, za njihove srednjoškolce i studente. Određene popuste koji su gromoglasno najavljivani od strane gradske uprave smo platili mi prevoznici. Gradska uprava, iako je obećala, iako je tražila da se ispostave fakture i na to smo čak platili PDV, do današnjeg dana nije uplatila ni jedne marke za tako nešto. Željeli smo da kažemo građanima da i tog popusta više neće biti. Slagao nikad nisam.